Allah, halaka. Bantay. Okay, kuwagin. Okay. Habit. Okay, wala, bantay. Kids, category 65 pieces. Arap. Okay, apa? Una lap. Gibre kutong ka tubo. Pagkakaba. Alright guys, ay, lala. Grabe na to. 5 to 5 leading mga idol. Si Adel Brian mga idol. Ayan, isangit. Ay, lumalaban si Haba mga idol. Haba, lumalaban. Adel. Adel kay Yabo. Number 14, anong nangyari? Nasa final na tayo mga idol. Ya, double kaya ka double. Ay, double ya. Gagmay ko. Double. Bira. Grabe na ni. Ala. Grabe na ni. Ilang supporter si Haba na raw. Shout out. Ano man si Haba? Wala. Nira. Bira yun. Naguna lang Japon 5 to 5. Brian mga idol. Tara. Habay ka duha. Brent mga idol. Ala ka. Unsa man ni? Aji di parating man. Ay tumba na. Bakod. Tumba si idol Yabo mga idol. Isa ka babaeng mandirigma. Yabo. Nilakag si idol Haba mga idol kay 5 to 5. Brent mga idol. Idol Brent. Okay. Nag-worry si idol Yabo. Sabi dyan. Laban. Final. Suara. Ala, natumba galing. Aray ko, mamuanda to sikas. Wana. Haba lang yapon. Tuloy lang yapon mga idol. Haba, lumalapan Haba. Nakadikit naman rin eh. Doon lang makainid eh. Hala ka. Bantay. Suara. Ay, wala. Doon na kayo. Allah, halaka. Bantay. Okay, kuwagin. Okay. Habit. Okay, wala, bantay. Purya tumba. Lala. Okay, wala pa. Okay. Sabi yung minus pasay. Tuloy pa gyapon. Naguna lang gyapon. 5 to 5 mga idol. 5 to 5 lang gyapon leading. Tutugang Haba eh. Burak. Nara. Hoy, batubar. Kayo ba dyan? Ano man si Haba? Tara. Una lang yapon ng 5 to 5 mga idol. Malipat na. Hoy, may itlog naman rin eh. Kaya muna ni kayo gayonan. Kung mapas niya ba, swerte. Champion. Tanawan tali. Kung mapas, champion. Buna lagi daw. Kung makaya ni Haba. Ala ka, agay ka. Bakura. Okay, kaya na kayo. Bakudap. Sabi na ni. Sabi na ni mga idol. Una lap. Muna tatong korpada nga grabe kat. Sige lang, at least laban gyapon mga idol. Orat yun. Laban na gyapon. Bira. Rayon nasa pangatlo mga idol. Rayon Ipanag. 5 to 5. Alright, congratulations. 5 to 5. Siya ni champion sa 65cc mga idol. Ikaduha si idol Haba ulit. Ikaduha si Kan Haba. Alright, congratulations. Ikatalo si Rayon Ipanag, Pride of Balay City, Bukidnon. Para sa Rayon number 88 mga idol. Congratulations.